Da·o singkare sokangjok aro singkare bia an·senga. Dake December jarangba sebangjok aro chingni Christmas, chingni seswenggipa Christmas-ba sebangjok. Dingtangso sakantikon ian gitalgipa video-na anga na·simangna ino mingsa koborko ra·baenga. Ian Christmas-ni kobor gita ong·gen. Singkare ong·baengjok aro December ja sebaengjok, an·ching ia December jarangode ba Christmas season-ode saksa mandeni gitko songanti nokantio watgen. Bini gitko watchode Christmas gita niksoa. Bini darangan ma·siamo, A·chik a·songni kona noksik gimikchin bini bimungkode ma·sia. Jean Christmas gitrangko ring·batachim, Christmas gospel gitrangko. Sir-ni git da·o changsatai ia November jao release ka·na gita bia am·enga. Bini ga·sugipa gitrangoni iaba mingsa ong·a. Na·simang release ong·an salo mo, bini gitni release ong·an salo na·simangba knatna man·a gita na·simangba bini channel-ko re·angeming subscribe ka·e donbo. Ia video-ni description-o bini channel-ni link-koba anga on·atgen, na·simang ua link-chi re·angeba na·simang nina man·gen. Bini channel-ni bimung MDU Videos. Isolna ring·mitelgipa gitrang aro Christmas gitrangko biano upload ka·atenga. Uni na·simangba re·angkuja ong·ode, re·angeming description-o anga link on·atgen, uachi re·angeming subscribe ka·e donatbochi, dakode release ong·an salo na·simangba skanggipa bini release ong·an salo knatimna man·a gita na·simangba channel-ko subscribe ka·e donatbo. Ia gita mai dakgipa ong·achim, ia gitko an·ching on·tisa knae nina ia video. Ua git release ong·an salo na·simang nisona man·a gita, na·simang channel-koba subscribe ka·e donatbo. Anga ia video-ni description-o link-ko on·atenga, na·simang link-ona re·angeming MDU Videos bako re·angeming subscribe ka·e donatbo, jedakode na·simang release ong·an salo na·simangba knatimna man·a gita. Sakantikon Isolni mitela sakantinan. Bye bye.